Barang sigasoe ureuëng inong dirhah bajée linto, Allah akan neuhapus desya, neupeugleh desya bak ureuëng inong nyan sibeulom gleh bajée nyang gobnyan rhah. Dasar nyoe kheueh han geupeuleueh lé ureuëng inong. Saboh bajée linto tarhah, bajée linto gohlom gleh, mantong teungoh tapleue-pleue, desya bak tuboh geutanyoe ka lheueh geupeugleh lé Allah. Memang hana wajéb neurhah, tapi sunat. Le that mak pahala droe. Neurhah ék aneuëk, neurhah ié aneuëk, pahala khong sinan dum nyan that le. Ureuëng agam that brat meunyoe tayue rhah ék aneuëk. Nyoe kah? Ureuëng agam daripada tayue rhah ék aneuëk, geutem ék u limong bak. Nyan dum brat. Wéh aku ilôn luwat. Beuyue lé aneuëk han geutem. Ayah, rhah ék lôn mat. Rhah ék lôn mat. Peue geujaweueb lé yah? Bak lôn kayue rhah ék. Lôn tuha peuet. Mong maté. Kaedah meunyoe ka jeuet keu tuha peuet, hana jeuet rhah ék aneuëk lé. Patôt imoe aneuëk meunyoe yah calon tuha peuet. Gadôh yah. Nyan. Han jeuet rhah lé ék aneuëk meunyoe ka jeuet keu tuha peuet. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibu, beliau pemimpin dunia, kon tingkat presiden, kon tingkat gubernur, pemimpin dunia, padum boh nanggroe di dalam pimpinan Rasulullah. Pane dum sibuk Rasulullah. Tapi Nabi geutanyoe na watée keu peurumoh, na watée keu aneuëk, na watée keu cuco. Sehingga dalam sejarah Nabawiyah, Nabi geutanyoe mantong meu'en-meu'en guda-guda plang ngon aneuëk. Nabi geuui ngon tuôt, geuboh taloe bak takue lé Saidina Hasan, geuhue Nabi. Nabi geuui ngon tuôt, Saidina Husein geuék ateueh rueng Nabi. Nyan, kheun Saidina Husein, jak aju. Pura-pura Nabi sebagai guda, geutheun Nabi. Luar biasa Nabi tanyoe. Cukup ramah Nabi tanyoe. Geuboh taloe lé Saidina Husein bak takue, geutheun di Nabi. Geutarek-tarek taloe nyan lé Saidina Hasan, geutheun. Kiban ramah Nabi tanyoe. Mi meutuwah nyang berbahagia. Hana dua manusia lam donya gét akai, dum gét akai Nabi. Magun sama-sama ngon Siti Aisyah. Ya, meuseu surah geutanyoe, Siti Aisyah beusiengkot, linto tanyoe, yuk cang boh-boh limeng. Geupeungon Aisyah magun. Linto tanyoe na meunan ku? Ha, nyan teuh linto droe. Ngat tapeuék beudé angén. Malah nyan neuyue woe droe siat beungéh, ya. Meuseu neukheun bang, neuwoe keunoe siat, ilôn hana meutuho tajo lé nyoe aneuëk, bu goh masak lom ija, goh lom kurah ngon aneuëk imoe, aneuëk pih leupah cabak meudeh, kareng ka lheueh kugoreng kai taho-taho ngon labang. Meuseu peugah. Peue geujaweueb? Neuwoe siat han jeuet, geujaweueb han nyoe tawoe peugah han jeuet. Han gét jawaban. Pakon han gét mi? Pakon han gét? Sidroe-droe geutanyoe beugitu lheueh tameunikah, 70 droe setan dikirém keu dara barô, 70 droe dikirém keu linto untuk bisik-bisik rasa beungéh keupada pasangan. Dibisik beungéh lam até dara barô beungéh keu lakoe, lam até linto dibisik beungéh keu dara barô. Padum droe awaknyan? 70. Nyoe keuh nyoe hana meuaman. Dan awaknyan ka cukup peungalaman. Awaknyan leubeh awai lahé sibeulom lahé Nabi Adam. Anuroe nyoe awaknyan mantong udeb hana maté. Neusibayang pane dum peungalaman awaknyan. Meunyoe jeuet keu caleg, abéh ureuëng ipiléh jih. Ka meuoh ureuëng, ka meuoh icako. Carông that awaknyan. Maka geutanyoe han abéh-abéh beungéh lam rumoh. Meunyoe beungéh siuroe lhée goe, nyan mantong kompak nyan. Nyoe lhée goe siuroe lagée ureuëng jeuet ubat. Nyan mantong aman. Na nyang hana pré, oi. Hana pré. Alasan rumoh nyan karu sabe, sabab na bak u gadeng binéh rumoh. Na ureuëng tuha peugah, meunyoe na bak u gadeng binéh rumoh, nyan rumoh nyan hana pré karu. Ya hana bak u gadeng pih han lheueh angén. Peue meudaleh keu bak u gadeng? Hana pré karu. Nyan kon meucéh geutanyoe, Ibu, adak ulama-ulama, adak sahabat-sahabat, bahkan adak Nabi na cit ata nyan. Tapi ureuëng nyan geuseuleusaikan deungon gét. Bu, supaya droen bék neusangka meuhat keuluwarga geutanyoe nyang karu lagée nyoe, i gob hana. Lôn peugah ceurita saboh. Nabi tanyoe saboh uroe bak rumoh soe nan, Ummi Kalsum. Kon. Peurumoh Nabi nyang keulhée soe? Maimunah. Ya? Ya. Nabi saboh uroe bak rumoh Maimunah. Maimunah ureuëng carông that magun. Ya, terkenal di kalangan peurumoh-peurumoh Nabi yang paling ahli memasak, Maimunah. Keubeutulan Nabi uroe nyan bak rumoh Aisyah. Ya, bak rumoh Aisyah. Kareuna Maimunah geupeugét makanan mangat that, geukirém lah keudeh bak rumoh Aisyah. Aisyah teungoh magun. Aisyah hana that carông magun lagée Maimunah. Teungoh-teungoh Aisyah magun, trok aju makanan dari Maimunah. Ka, geujok bak Rasulullah, lé ureuëng jak antat makanan, geujok bak Rasulullah. Geukalon lé Aisyah, geukeuriléng lé Aisyah. Ban geukeuriléng, geutanyong, "Peue nyan lam piréng nyang basa tanyoe?" "Makanan, ya Aisyah." "Pane makanan?" "Ata geukirém lé Maimunah." Peue geujaweueb Aisyah? "Kaböh peue kuphok piréng?" Kon kaböh, kapuwoe atawa kuphok piréng? Peue kheun Nabi? Ureuëng inong ka geudoe, ka geuteupeue pakon na pakon. Kapuwoe peue kuphok piréng? Sabab geuteupeue lé Aisyah masakan Maimunah luar biasa. Meunyoe jadeh geupajoh makanan nyan lé Rasul, pasti ata nyang Aisyah teugoh hana tapajoh lé. Ka jeuet keu ba. Peue tanda? Beurarti bacut-bacut lagée nyan teutab na, tapi ureuëng nyan geureudam, geumeusaba-saba. Ya, makanya tanyoe takalon peurumoh-peurumoh Nabi cukup ramé, tapi hana karu. Carông that bak geureudam. Nabi tanyoe padum droe peurumoh? 11 droe. Sikureueng droe nyang tinggai watée lheueh wafeuet Nabi nyang meusapat. Ya. Tapi hana teudapat karu-karu nyang brat-brat that sampai teupeue lé ureuëng laén. Nabi Daud padum droe peurumoh? 300. Nabi tapi nyan, tanyoe hanjeuet. Nabi. Nyan. 300 droe peurumoh. Ramé that teungku? Dit. Ramé ayah Nabi Daud lom, Nabi Sulaiman. Padum droe peurumoh? Geunab 1000 ngon Putri Balqis. 1000 droe ngon Putroe Balqis. Tapi hana karu. 1000 droe peurumoh ureuëng nyan lagée sidroe, dum nyan seungab. Itanyoe sidroe lagée 1000. Han geubi lheueh geutanyoe. Han geubi geutanyoe meunikah leubeh dari peuet droe. Peuet droe pun nyan meunyoe mampu. Dan ayat geupeutreun lé Allah Taala meunikah dibolehkan peuet, nyan bak ayat nyan bukon ayat geuyue tamah peurumoh. Peucit geuyue peukureueng. Masa jahiliyah, ureuëng kha-kha cukup ramé peurumoh. Abu Jahai, Abu Lahab, Abu Sufyan, nyan 20 boh sapo, 30 boh sapo peurumoh. Maka geupeutreun lah ayat nyan. Cukup peuet. Gata nyoe nyang na 10, taleuek nam, keubah keu gob ladôm bék keu kah mandum. Ayat, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'," ayat nyan bukon untuk geuyue tamah peurumoh, tapi geuyue peudit nyang 20 sapo, taleuek ladôm, cukôp tinggai éh peuet. Nyan pun meunyoe mampu, mampu nafakah, nafakah lahé batén. Ya, nafakah lahé jok péng, jok breueh, nafakah batén beuet keudroe teungoh lam kitab deungon. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udeb beliau sangat miskin. Contoh yang kedua. Contoh pertama, Nabi sangat lembut, hana bagah-bagah beungéh. Contoh yang kedua, Nabi tanyoe sangat miskin. Ibu, Nabi Muhammad dalam sejarah nabawiyah, beliau nyan di rumoh hana hu lampu keucuali watée pajoh makanan. Sahabat-sahabat watée geulewat rumoh Nabi, lôn lampu rumoh Nabi geulap. Pakon geulap rumoh Nabi hana geutot panyöt? Nabi hana minyeuk. Maka geutot panyöt watée pajoh makanan mantong. Nyan dum gasien Nabi. Nabi tanyoe mak kayém that deuk. Seuring that deuk. Saboh uroe Nabi teungoh geuseumayang duhor, watée nyan Nabi geuseumayang sira duek, hana geudong. Geutanyong lé Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, pakon droen neuseumayang neuduek, pakon han neudong? Peue droen sakét?" Geujaweueb lé Nabi, "Lôn hana sakét, ya Abu Hurairah, lôn sehat." "Pakon cit neuduek neuseumayang hana neudong?" "Deuk that lôn, ya Abu Hurairah. Han sanggôp lôn dong, leumoh that lôn. Ka padub uroe hana makanan." Geumoe Abu Hurairah, Teungku meutuwah. Geutanyong lé Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, pakon hana neupeugah bak kamoe droen hana makanan, jeuet kamoe jok makanan?" Geujaweueb lé Nabi, "Ya Abu Hurairah, lôn hana ingin udeb lôn meunjadi beuban bagi ureuëng laén. Lôn malée watée geutanyong lé Allah uroe akhirat singoh, 'Ya Rasulullah, ya Muhammad, pakon gata sidroe peumimpin, udeb gata membeubani rakyat gata?' Lôn malée that, ya Abu Hurairah, meunyoe geutanyong nyan singoh lé Allah." Nabi ka deuk han geumeulakée dan han geupeugah bak gob gobnyan ka deuk, geupeutheun, seuhingga leumoh Nabi trok bak tingkat hana mampu geudong seumayang, harus duek. Pakon geuduek? Kareuna deuk. Naweuh neumak watée neuteupeue Nabi lagée nyan, naweuh neuh keu Nabi. Weueh droen keu Nabi akan tamong syeuruga droen gara-gara nyan. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang sayang keu lôn, ureuëng nyan na sajan lôn dalam syeuruga, geupeugah lé Nabi. Soe nyang sayang keu Nabi watée tapeugah seujarah Nabi, ureuëng nyan akan tamong syeuruga sajan Nabi. Mi meutuwah, Nabi tanyoe deuk. Gasien that Nabi. Siti Fatimah, aneuëk Rasulullah, brat lom gasien. Leubeh brat lom gasien. Saboh uroe Nabi beusama sahabat geujak kunjong Fatimah sakét. Fatimah di rumoh sakét. Geujak Nabi geujak kunjong. Sahabat na dua droe. Óh trok bak rumoh Fatimah, "Assalamualaikum, aneuëk." "Waalaikumsalam, ayah." "Jeuet lôn ék rumoh gata, aneuëk?" Nyan kalon akhlak Nabi. Bak rumoh aneuëk geukeuneuk ék geulakée idin, apalagi rumoh gob. Jadi sinan dapat tapahami, hareuem taék bak rumoh gob meunyoe hana idin. Harus assalamualaikum, lakée idin ilée baru jeuet ék. Nabi geutanyong bak Fatimah, "Jeuet lôn ék u rumoh gata, aneuëk?" Peue geujaweueb lé Fatimah, "Jeuet, ayah, tapi ayah mantong nyang ék keunoe, sahabat bék. Sahabat bah geupiôh di luwa." Geutanyong lé Nabi, "Pakon aneuëk bék ék sahabat?" "Meunoe, ayah, lôn sakét. Hana ija nyang cukôp untuk lôn tôb tuboh lôn. Ija na, tapi han sép. Meunyoe lôn tôb gaki teuhah ulée, lôn tôb ulée teuhah gaki, maka lôn peugah ayah mantong nyang ék, bék geuék sahabat." Kiban mak gasien Nabi. Fatimah aneuëk Rasulullah, aneuëk peumimpin donya. Bajée saboh ngon cukôp untuk tôb badan hana. Padahai bak jaroe Rasulullah gunci Baitul Mal, meuribée dinar méuh dalam Baitul Mal. Tapi Nabi han geucok. Geuék Nabi mantong u rumoh, geukalon Fatimah sakét. Geutreun teuma, sahabat hana geuék. Kiban gasien Fatimah. Fatimah bersama dengan Saidina Ali pernah buka puasa ngon ie krueng, Ibu. Kiban gasien aneuëk Nabi. Watée buleuen Ramadhan lheueh meunikah deungon Ali, jak watée seupôt bak jalan, watée rab ibang mugreb. Watée trok bak binéh panté krueng, tiba-tiba diazan, ka jeuet buka puasa. Meusapeue hana makanan ngon buka puasa. Di rumoh pih hana, geuba sajan pih hana. Tiba-tiba, Ibu, Saidina Ali geutreun dalam krueng, geutumok ie krueng ngon jaroe, geubuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu. Geubuka puasa ngon ie krueng. Neukalon lé Fatimah linto geuka geubuka puasa ngon ie krueng, geutreun Fatimah lam krueng. Geupinah kayée-kayée nyang koto lam ie krueng, broh-broh nyan, geutumok gobnyan saboh jaroe, geubuka puasa ngon ie krueng. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu. Aneuëk Rasulullah mak geubuka puasa ngon ie krueng. Kiban seudeh. Ali geumeukawen ngon Fatimah hana jinamé. Geutanyong lé Rasulullah, "Beutôi Ali gata keuneuk lamar Fatimah?" "Beutôi ya Rasulullah, tapi lôn hana péng." "Meunoe Ali, kon na bajée busoe nyang lôn jok keu gata baroesa, peubloe keudeh bajée nyan untuk jinamé meukawen ngon Fatimah." Geupeubloe mak bajée busoe nyan, geucok péng 400 dirham untuk jinamé meunikah ngon Fatimah. Kiban tabah Ali geumeukawen ngon Fatimah. Padum jinamé? 400 dirham geumeukawen. Meunyoe ngon péng geutanyoe uroe nyoe leubeh kureueng daerah 14 juta. Geumeukawen ngon Fatimah. Kiban mak. Uroe nyoe nyang geutanyoe bayangkan, dum nyan Rasulullah geupeurjuangkan Islam, geujak muprang sampoe patah gigoe geuh bak prang Uhud, sampoe hanjeuet geucabot aneuëk panah nyan. Kareuna Nabi geupakée helm beusoe, watée jitimbak lé kafé helm nyan teumbos keunong bak gigoe geuem Nabi, ka geucuba tarék-tarék lé sahabat, han ék tarék. Tiba-tiba geukab aneuëk panah nyan lé Talhah bin Ubaidillah, geutarék ngon igoe, teusuet aneuëk panah bak gigoe Nabi, seureuta teusuet dua neuk gigoe Talhah bin Ubaidillah. Óh watée lheueh Nabi keunong panah sinoe bak gigoe watée prang Uhud, meutamah lom neukalon paman geuh Saidina Hamzah ka diplah jantong lé Hindun bin Utbah, diplah dada, dimamoh-mamoh jantong. Beungéh that Hindun bin Utbah, kareuna ayah jih, suami jih, paman jih maté dalam prang dipoh lé pasukan Islam. Beugitu iteupeue Saidina Hamzah ka keunong panah, keunong bak pruet dipanah lé Wahsy, teumbos keunoe bak rueng, seunang that Hindun bin Utbah. Ibeudôh Hindun bin Utbah ijak keunan diplah dada Saidina Hamzah, icok jantong dimamoh-mamoh diulée bak binéh jasad Saidina Hamzah. Neukalon lé Nabi, paman gobnyan ka imamoh-mamoh jantong, dada ka diplah. Aneuëk panah mantong bak gigoe gohlom na suet-suet. Geubeudôh Nabi geujak duek yub bak kayée watée prang Uhud. Nabi seudeh, sedih dan kecewa. Watée nyan treunlah firman Allah, "Walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Seandainya, wahai Muhammad, engkau bersifat kasar, ghalizal qalbi, dan keras hati, lanfaddu min haulik, umat akan jiplueng dari gata. Tapi karena Nabi geutanyoe cukup lembut, Nabi geutanyoe peumaaf, sehingga sahabat-sahabat Nabi, na ureuëng nyang awai meumusuhi Nabi, tapi watée dudoe teuma jeuet keu sahabat Nabi. Deungon sikap Nabi nyang cukup gét, maka geutanyoe han geubri sagai lé Nabi, óh watée na ureuëng nyang beureubuat jahat keu geutanyoe, tadam ureuëng nyan sehingga geutanyoe han tapeumeuáh-peumeuáh. Nyang geularang lé Nabi. Han jeuet sagai-sagai nyan. Leubeh-leubeh ibu droen ngon linto di rumoh. Bahaya that-that nyan meubeungéh-beungéh. Nabi neupeugah bak Fatimah, "Aneuk, watée lôn treun Isra Mi'raj, lôn kalon lhée boh rombongan ureuëng inong lam nuraka geuthat brat adeueb, aneuk." "Adeueb kiban, Ayah?" "Jak keunoe, aneuk, ngat lôn peugah. Nyang peurtama, aneuk meutuwah, saboh rombongan lôn kalon awak inong-inong nyan geugantung bak ôk lé Allah Taala, geugantung lam neuraka. Nyang keudua, lôn kalon lom ureuëng inong geugantung bak susu lagée mata kawé, geucawék bak susu bandua boh, geugantung lam neuraka. Nyang keulhée, aneuk meutuwah, lôn kalon sidroe ureuëng inong geupriek pruet ngon jaroe droe geuh ngon gukée, geupajoh asoe dalam. Geupajoh lambong, geupajoh usus, geupajoh jantong, geupajoh até. Pruet geupriek ngon jaroe." Geujaweueb Fatimah, "Ayah, han jeuet lôn deungoe lé peue nyang Ayah peugah, neukalon lôn Ayah iteubiet ruôh. Atot-atot lôn leumoh bandum, Ayah. Inoe Ayah peugah mantong pakon ureuëng inong nyan lagée nyan geupeugét lé Allah." Fatimah teungoh leumiek, barô geuceurita lé Nabi, "Hai aneuk lôn Fatimah, nyang peurtama bunoe, ureuëng inong nyang geugantung bak ôk lé Allah lam neuraka, nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang galak peuleumah-peuleumah aurat bak gob lam donya." TikTok, TikTok. Ha? Nya hana jilbab, pakai luweue paneuk. Uroe akhirat lagée nyan geupeugét lé Allah. Nyang keudua, hai Fatimah, ureuëng nyang geugantung bak susu lé Allah, geucawék lagée mata kawé, geugantung lam neuraka. Nyan, hai aneuk, ureuëng-ureuëng inong nyang galak meusolek geupeulagak droe keu agam laén kon keu linto droe. Nyang keulhée, aneuk meutuwah, ureuëng geupriek pruet droe geupajoh asoe dalam, nyan ureuëng-ureuëng inong nyang galak buka aéb linto. Teubiet bak keudè, teubiet lam kawan ramé, linto lôn tuboh tiga hantom. Akai leupah brôk, kriet patah peuet. Peugah bak gob. Uroe akhirat payah pajoh pruet, payah pajoh jantong, pajoh até keudroe. Jadi tanyoe hanjeuet sagai tajak buka-buka aéb rumoh tangga. Beugét neupeugah. Hana geuseumayang lakoe, beuhana geuseumayang bék neupeugah. Bék neupeugah. Man sulet teungku, sulet pada kebaikan dapat pahala. Trok ureuëng miseue poh 8, trok ureuëng u rumoh, trok jamé. "Kak, na bang i rumoh?" Neuseuôt, "Na." Roh meukheun neuseuôt, nan teupeue droe neuseuôt. Neuseuôt basa Aceh Rayeuk, neujaweueb basa Aceh. "Bang, na kak i rumoh?" "Na." "Lôn peureulée siat." Peue neujaweueb? "Hana geubeudôh lom gobnyan, Dek. Ka geuéh lom tanyoe lheueh seumayang suboh." Padahai cit hana seumayang suboh lom. "Ka geuéh lom tanyoe lheueh suboh. Nya, hék that gobnyan, buklam samadiah panyang gobnyan. Jadi hana geubeudôh lom, ka teungeut geuéh lom saat nyoe. Lagée nyan neujaweueb. Meunyoe neubuka bak gob aéb rumoh tangga, meunyoe ka deuh reungang, jipéh bajoe lé gob, jangankan kayée leumoh, seumantok bisa beukah. Bahaya. Tanyoe udeb lam saboh gampông, harus tôb bandum-bandum aéb bak ureuëng laén. Na teungku hana paih ngon keuchik, atawa teungku hana paih ngon teungku, atawa miseue sekdes hana paih ngon tuha peuet. Tôb gunci maté-maté. Meunyoe neupeuhah iteupeue lé ureuëng laén dipéh bajoe, asai ka reungang ipéh bajoe. Meunyoe ka ipéh bajoe, seumantok bisa beukah. Nyoe beuteugoh-teugoh that. Nabi cukup beungéh keupada ureuëng nyang reuloh peusatuan. Nya, maka Nabi geusaba neuh, Nabi geuudeb lam keuadaan gasien, karu geutanyoe kan gara-gara eumpeuen biasa. Nyoe kah? Ma gata that keuneuk keu eumpeuen, ka lôn peugah bunoe lôn cit gata. Karu gara-gara eumpeuen, meunyoe hana saho harapan, hana karu. Mie ngon soe karu? Ngon asée. Pakon? Sama eumpeuen. Mie pajoh eungkot, eumpeuen pi, asée pi galak keu eungkot. Pajan na tem neu mie karu ngon leumô? Hana, kareuna eumpeuen mie eungkot, eumpeuen leumô naleueng. Maka hana karu. Tanyoe karu gara-gara sama tujuan. Jadi masing-masing beubeurhasil droe, gob bék beurhasil. Nyan sumber jih. Nya, mi meutuwah nyang berbahagia. Maka Nabi hana peureulée nyoe jih. Meunyoe le that peureulée karu ngon ureuëng. Apalagi, nya, Nabi tanyoe. Droe geuh ka cukôp gasien, neumeudoá lom bak Allah beumeutamah gasien. Neutem droe ibu lagée nyan. Teungoh gasien, teungoh deuk geuseumayang dang duek han ék geudong gara-gara hana bu, geumeudoá lom bak Allah lé Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien. Nyan cit ka gasien. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. "Wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin." Neubangkit lôn bak uroe akhirat, ya Allah, beumeusaho-saho sajan ureuëng gasien. Nabi geulakée bak Allah, beuudeb sajan gasien, maté lam gasien, uroe akhirat beugeubangkit sajan ureuëng gasien. Jadi tanyoe nyang gasien-gasien nyoe uroe akhirat geubangkit sajan Nabi. Ureuëng-ureuëng kaya hana sajan Nabi. Lakée gasien peue lakée kaya? Hah? Neujaweueb bék teungiek-ngiek lôn. Lakée gasien peue lakée kaya? Hah? Lakée kaya. Lakée gasien. Ureuëng nyang kaya uroe akhirat brat hisab. Geupeugah lé Nabi, ureuëng gasien leubeh awai tamong syeuruga 500 thon sigohlom tamong ureuëng kaya. 500 thon awai geutanyoe. Nabi peugah lam hadis tikhan uroe, tapi tikhan uroe di akhirat 500 thon di donya. Karena Allah peugah lam Al-Quran, siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Nabi peugah sikhan uroe, awai tamong ureuëng kaya sikhan uroe. Sikhan uroe di akhirat sama dengan 500 thon sinoe lam donya. Jadi ureuëng gasien leubeh awai tamong syeuruga 500 thon sebelum tamong ureuëng kaya. Lakée gasien peue lakée kaya? Ha? Lakée gasien kah? Ha, hana apa jawaban. Tuyo-yo han. Atau keunong teupuk untuk rumoh tu. Dumnoe ka gasien, ka lakée gasien dah menikah. Cit gara-gara kah. Meuri ureuëng geutanyoe galak keu kaya meunoe. Bilang kuimong geubaca doa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid." Nyang teupeue that nyan doa lakée amphon. That göt geujaweueb ah. That göt geujaweueb, "Amin." Nyan bunoe kon hana. Amin. Amin. Ya Mubdi, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud. Amin. Ka trok bak doa lakée amphon. Maksud Nabi beukaya lam doa nyan kon lagée kaya maksud geutanyoe. Beuna rumoh mewah, beuna moto mewah. Kon nyan maksud Nabi beukaya, beuseb pajoh keu uroe nyoe, nyan ka kaya uroe nyoe. Singoh mita lom. Nyan, geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis lam kitab Kasyful Ghaibiyah, soe nyang baca doa Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid malam Jumat sebanyak tujoh goe, akan Allah peukaya ureuëng nyan sebelum Jumat nyang akan datang. Lam kitab Kasyful Ghaibiyah neukalon saboh hadis Nabi. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi ka gasien geulakée lom bak Allah beugasien. Ureuëng gasien leubeh awai tamong syurga. Cuma pakon geutanyoe galak that peukaya? Ureuëng kaya mulia bak donya, bak Allah leubeh mulia ureuëng gasien. Bak donya mulia that ureuëng kaya. Trok tanyoe ureuëng gasien bak rumoh pesta, hék tacawoe-cawoe kuah boh panah, hai tamah-tamah atho lé awaknyan. Aneh ureuëng gasien cawoe, bah cawoe-cawoe ju, ieu laén lom. Hai eu keunan malée. Tapi begitu trok ureuëng kaya, ban geutreun moto phon, nyan awak jaga kuah kai keurileng, uma ka trok bapak pulang. Limong droe teuk goh trok bapak nyan keunoe bak kuah sie, itumok aju kuah ngon sinu. Ya, imeung tamah ka trok bapak. Tapi hai boh ilée, ipeutheun ilée, ipreh lewat ureuëng gasien. Ureuëng gasien pih han lewat. Meunyoe han kaboh, han kujak. Aing ca kudong ilée. Ureuëng gasien carông, iputa, ipeuduek piréng, iputa, yak dong likot bapak, nyan cit ka kuet laén. Ureuëng kaya mulia bak donya, uroe akhirat mulia that geutanyoe ureuëng gasien, ibu bapak sekalian. Maka bék minder geutanyoe nyang gasien. Hana peue minder, geutanyoe mulia that bak Allah Subhanahu wa Taala. Kadua, nyang keulhée, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aneuëk Abdullah. Geupeugah dalam kitab Fathul Mu'in, sebaik-baik nama aneuëk nyang geutanyoe boh watée lahé aneuëk geutanyoe adalah Abdullah. Itu nama yang paling baik. Sehingga lé Nabi geutanyoe nan ayah geuh Abdullah. Nan aneuëk juga geuboh nan Abdullah. Nan cuco geuh juga geuboh Abdul. Pakon hana jaweueb? Kan teubayang meunoe hana cuco Nabi Abdullah. Padum droe cuco Nabi? Dua, ulaweueng dua droe tu. Cuco Nabi lapan droe. Padum droe cuco Nabi? Lapan. Nyang na keuturonan sampai trok bak geutanyoe uroe nyoe, Hasan dan Husein. Jadi Habib, habaib-habaib nyan dum kan. Kemudian Syarif, ya, keturunan Nabi. Nyan keturunan daripada Saidina Hasan dan Saidina Husein. Sedangkan cuco-cuco nyang laén hana keturunan bak geutanyoe. Karena ureuëng nyan sebagian leubeh awai meuninggai yoh cut-cut. Ya. Jadi ayah Nabi Abdullah, aneuëk Nabi Abdullah. Toh aneuëk Nabi Abdullah? Qasim, Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum. Tujoh droe aneuëk Nabi. Cuco Nabi lapan droe. Toh cuco Nabi lapan droe? Pertama, aneuëk Nabi nyang inong Fatimah menikah dengan Saidina Ali bin Abi Thalib, na aneuëk limong droe. Hasan, Husein, Muhsin, Zainab, Ummi Kalsum. Limong droe cuco bak Fatimah. Ka. Kemudian aneuëk inong Nabi nyang keudua, Zainab, menikah dengan Abul As bin Rabi', lahé aneuëk dua droe, geuboh nan Ali dan Umamah. Limong tamah dua, tujoh. Nyang keulhée aneuëk Nabi nyang inong Ruqayyah, Meunikah deungon Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, na aneuk sidroe, geuboh nan Abdullah bin Utsman. Ha, nyang tanyoe peugah bunoe. Cucoe Nabi. Jadi lé Nabi, ayah geuh Abdullah, aneuk Abdullah, cucoe geuboh nan lom Abdullah. Karena Abdullah nama sebaik-baik nama nyang geutanyoe boh keupada nama aneuk. Geutanyoe biasa nan aneuk hanjeuet sama. Ban talakée nan aneuk bak teungku, "Teungku neuboh nan aneuk lôn saboh." Tapeugah lé, "Nyoe lôn tuléh lhée droe, eunteuk neupiléh keudroe aneuk." Geujaweueb, "Nyoe ban lhée nyoe teungku na nan di gampông. Nyoe sama ngon aneuk kak, nyoe sama ngon aneuk mapo." Beuna nan aneuk bubek sama meusidroe ureuëng, pat mita? Pat mita? I Nabi nan ayah Abdullah, nan aneuk Abdullah, nan cucoe Abdullah. Tanyoe hai tueng nyang meunan. Maka geuboh teuk nan keudroe, boh nan keudroe sabe-sabe hana iéleumé. Ibu hana iéleumé, ayah hana iéleumé. Kiban geuboh nan aneuk, geupeusaho cok nan mak bacut, nan ayah bacut, boh keu nan aneuk. Soe nan mak, nan mak Siti, cok Ti. Ayah soe nan Hanafi, cok Fi, peusaho jeuet Ti Fi. Boh nan aneuk, 'oh rayeuk ipeugah haba han lheueh angén. Abéh beurita nyoe, sambong beurita jih. 'Oh tapeuék lam moto tanyoe siat paih lagée tapeuék radio. Hai piôh dia. Na peue ipeugah tu? Hana tadeungoe lé tanyoe sidroe ipeugah haba. Nama aneuk neupeugah lé Nabi, "Man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu." Apabila ka lahé sidroe aneuk miet, falyuhsin ismahu, boh nama nyang gét. Nama nyang paleng gét Abdullah. Nyang keudua, Abdurrahman. Nyang keulhée, Abdurrahim. Nyan lagée nyan, lagée nyan laju hingga abéh nama-nama Allah dalam Asmaul Husna. Lheueh nyan taboh nan Nabi. Soe nan aneuk tanyoe? Muhammad. Soe nan aneuk tanyoe? Ibrahim. Soe nan? Sulaiman. Ka, hana taboh nyan, taboh nama-nama malaikat. Soe nan aneuk droen? Jibrail. Soe nan aneuk droen? Mikail. Ureuëng tanyoe hana soe boh nan malaikat kah? Jeuet, meunyoe neuboh jeuet, hana masalah. Soe nan aneuk droen? Israfil. Ma tatakot meurumpok ngon ureuëng jahé, ulok-ulok. Meurumpok soe nan? Israfil, bang paja ujeuen bang. Nyan han jeuet, nyan bahaya meulok-ulok nyan. Nya, bahaya nyan meulok-ulok nyan. Iteupeue jih bahwa Mikail nyan nyang peutrön ujeuen, Israfil nyang yub sangkakala. Nya, meurumpok itanyong pajan yub sangkakala. Maka ramé ureuëng geutanyoe han geuboh nan aneuk lagée nyan, lagée nan malaikat, geutakot binasa ureuëng laén bak jak peuulok-ulok. Nya, jadi nyan geuyue larang lé, geularang lé Nabi. Tanyoe bék tapeubuet-buet nyang dapat membinasakan ureuëng laén. Meunyoe kira-kira jeuet binasa ureuëng laén, walau buet gét bék peubuet. Maka neukalon teungku-teungku imum, jareueng that geumé ayat seumayang, "Wasjud waqtarib," ayat sajadah. Pakon han geumé? Geutakot kengkeueng ilikot. Meunyoe ka tamé ayat sajadah kan geuyue sujud tilawah. 'Oh ban tasujud, ipike lé jih ka tuwoe rukuk. Subhanallah, subhanallah. Karena nyang likot hana jiteupeue sapeue. Ka kheueh jareueng that gurée-gurée geutanyoe geumé ayat nyan lam seumayang. Han tasujud, sunat sujud, nyan ayat sajadah. 'Oh tasujud, kengkeueng awak likot. Ka kheueh han geupeubuet. Ibu sinoe di Laweueng na tom geutakeubi uroe raya haji bak uroe meumeugang? Han kan? Padahai sunat takeubi uroe raya haji mulai suboh uroe Arafah hingga lhée uroe tasyrik. Tapi hana soe takeubi nan tukon. 'Oh geutakeubi neuteubiet droen jak seumayang neupike ka uroe raya. Jadi bék tapeubuet-buet nyang dapat membinasakan ureuëng laén. Ureuëng geutanyoe inoe koh ôk bandum kah? Koh ôk. Nabi hantom peunah koh ôk. Nabi siumu udeb meusigoe hantom geukoh ôk. Maka huköm koh ôk meukruh, mukhalafah sunnah. Hantom geupeubuet Nabi koh ôk. Nabi watée ôk ka panyang, geukruet, kon geukoh. Maka kamoe di Seulimum, kamoe hana meujeuet koh ôk watée mantong Abu almarhum, Abu Wahab, kamoe meunyoe koh ôk u ateueh cot keudeh. Nya, keudeh u blang, bék geukalon lé Abu. Abu geutham kamoe koh ôk. Watée Abon geularang cit. Meunyoe koh ôk keu Abon keudeh u ateueh-u ateueh bacut, bék sinoe, geulewat-lewat Abu eunteuk hana mangat. Pakon hanjeuet koh ôk? Nabi hana peureunah geukoh ôk meusigoe. Makanya huköm koh ôk meukruh. Nabi geukruet ôk watée ka panyang that, geukruet, geubotak. Tapi hana lagoe teungku jak tham keupeue koh ôk, keupeue koh ôk, koh ôk meukruh. Meunyoe geularang rayeuk masalah. Kareuna nyan buet ka jeuet keu adat. Teukeujot ureuëng uroe nyoe watée tapeugah koh ôk meukruh, teukeujot ureuëng. Apalagi jeuet keu lawan ngon awak salon-salon dum ikée barô ban kusewa. Ban kupeudong salon mantong, inoe hat kupeugah meukruh koh ôk, meudeh dan kupeugah uroe nyan hana kupeudong. Setiap pekerjaan yang dapat membinasakan ureuëng laén han geubi peubuet lé Nabi. Maka tanyoe kalon gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama, walaupun gobnyan mampu, han geupeugét rumoh raya that. Han geupeugét, han geubloe moto mewah that. Han geubloe bajée lagak-lagak that. Pakon? Geutakot binasa ureuëng laén bak imarit-marit keu gobnyan. Nyan ka tingkat muqarrabin. Gobnyan hana ingin ureuëng laén binasa ngon gara-gara geutanyoe. Tapi meunyoe tingkat ureuëng awam peue ikheun, majih jak kheun keu kée, kupeugét rumoh, kupeugét rumoh péng droe, kubloe moto péng droe, imarit keu kée binasa, jak lét ma keudeh. Nyan mantong tingkat awam, gohlom tingkat mendidik. Tapi meunyoe ka trok bak tingkat mendidik, hana ingin ureuëng laén binasa ngon gara-gara geutanyoe. Nyoe meunyoe kubloe moto mewah imarit keu lôn dosa jih, tausahakan jih bék rhot lam dosa. Kiban cara? Bék bloe. Nyan muqarrabin. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, kembali lom bak sot geutanyoe. Ho ka? Ayah Nabi Abdullah. Aneuk Abdul Muttalib, Hasyim, Abdul Manaf, Qusai, Kilab, Murah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib, Fihir, Malik, Nazar, Kinanah, Khuzaimah, Mudrikah, Ilyas, Mudar, Nidar, Ma'ad, Adnan. 20 droe cit Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang geuyue aphai bak geutanyoe. Dan han geubri aphai lé di ateueh Adnan, hingga Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, hingga trok bak Nabi Adam. Geupeugah lé Nabi, "Nyang saheh keuturonan lôn éh Adnan." U ateueh Adnan ka le-le masalah. Po nyoe peugah rot noe, po jéh peugah rot déh, hana jeulaih lé. Maka nyang geutuléh dalam kitab Berzanji, éh Adnan. Hana geutuléh lé u ateueh Adnan hingga trok bak Nabi Adam. Hana jeulaih lé. Nyan, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Sebaik-baik nama Abdullah. Nabi Muhammad geugantoe nama sahabat sebanyak 500 droe, gara-gara namanya hana sesuai dengan agama. Teumasok nyang geugantoe nan lé Nabi, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sigohlom tamong Islam, nama Abu Bakar Abdul Uzza, hamba patung. Óh lheueh tamong Islam, geugantoe nan lé Nabi Abdullah. Ya, hanjeuet tanyoe hamba patung, tanyoe hamba Allah. Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi nyang ka geujamin syeuruga. Nama beliau sebelum Islam Abdul Ka'bah, hamba Ka'bah. Pane na jeuet tanyoe hamba Ka'bah, tanyoe bandum hamba Allah. Geugantoe nan lé Nabi dari Abdul Ka'bah, geugantoe Abdurrahman. 500 droe sahabat Nabi nyang geugantoe nan lé Nabi, karena hana sesuai lé. Ata bunoe, "Fal yuhsin ismahu," nan geutanyoe beugét. Keupeue nan beugét that, Teungku? Uroe akhirat neupeugah lé Nabi, Na ureuëng nyang tamong syeuruga gara-gara göt nan. Ya. Gara-gara göt nan tamong syeuruga. Geukisahkan dalam kitab Nawadir. Geupeugah lam kitab Nawadir, uroe akhirat singoh, na ureuëng watée geutimang amalan 50-50. Meunyoe brat amal keubaikan walaupun bacut, nyan ureuëng nyan hana tamong lé lam neuraka, tamong syeuruga. Bacut jeuet amal keubaikan leubeh, nyan hana lé tamong neuraka, tamong syeuruga aju. Tapi meunyoe brat amal keujahatan bacut, nyan tamong neuraka ilée. Soe peugah nyan? Allah peugah. "Wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah." Ureuëng-ureuëng nyang ringan amal keubaikan, fahuwa fi 'isyatir, fa ummuhu hawiyah, ha? Ulang teuma. "Wa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah." Ureuëng-ureuëng nyang brat amal keubaikan, ureuëng nyan dalam udeb dalam keuadaan seunang, yaitu dalam syeuruga. "Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Ureuëng-ureuëng nyang ringan amal keubaikan, fa ummuhu hawiyah, tempatnya adalah neraka Hawiyah. Jadi, bacut brat amal keubaikan, nyan tamong syeuruga. Ubena keujahatan bandum geumaafkan oleh Allah. Ka, na sidroe ureuëng 'oh watée geutimang amalan 50-50. Sadum. Maka lé malaikat mizan geupeurintahkan ureuëng nyan geuyue jak mita syafaat. Hai, siap mita syafaat ikah. Bak soe meuteumé syafaat? Geupeugah lé Nabi, "Yusyaffi'u yaumal qiyamati salasun." Yang dapat memberi syafaat pada hari akhirat, lhée boh golongan. Anbiya, ulama, syuhada. Nabi-nabi, ulama-ulama, dan syuhada. Nyan ureuëng nyan nyang memberi syafaat. Beudôh ureuëng nyoe bunoe nyang amalan 50-50 jak mita syafaat. Watée jak mita syafaat, hana meuteumé. Hana teumpat na. Kareuna gobnyan masa lam donya hantom khauri maulud, hana geujak beuet bak teungku. Jadi dari nabi hana syafaat, dari gurée pih hana syafaat. Sehingga watée nyan geutanyong lé Allah, "Ya malaikat, sitanyong bak jih yoh masa lam donya na peureunah duek-duek ngon ulama?" Kon duek beuet, duek pajoh-pajoh mi na, pajoh-pajoh saté na lam donya, sitanyong. Meunyoe na peutamong syeuruga. Nyan geupeugah bak bab fadail, fadail ilmi, keulebihan ilmi dan ulama. Aci tanyong sigoe bak jih, masa lam donya barokon na peureunah duek-duek ngon teungku? Hana duek beuet, duek-duek jieb-jieb ie na. Geutanyong lé malaikat, "Ai, ikah masa lam donya barokon na tom ka duek-duek ngon ulama, ngon teungku-teungku?" "Hantom lôn, ya malaikat, hantom ya Rabbi." Hantom peugah jih, hantom duek meusigoe. Sitanyong sigoe bak jih lom. Nya, yoh masa lam donya barokon, na peureunah aneuëk-aneuëk jih, cuco-cuco jih iboh nan lagée nan ulama? Meunyoe na taboh nan aneuëk lagée nan ulama, berarti tanyoe galak keu ulama. Geujaweueb, "Na kaboh-boh nan aneuëk ikah, nan cuco lagée nan ulama?" "Hantom, ya malaikat, hantom, ya Rabbi, hantom iboh nan aneuëk lagée nan ulama." Sitanyong bak jih sigoe nan jih soe nan, na sama ngon nan ulama? "Hai, kah soe nan?" "Lôn Joni, malaikat." Joni, ya Allah, nan jih. Joni. Geutanyong lé Allah Taala, "Na nan sikalon lam buku catatan na nyang nan ureuëng Joni, malaikat nyang nan Joni?" Geukalon lé malaikat, "Na, ya Allah, i Medan. Na meupadum droe ulama di Medan nama gobnyan Joni." Kheun Allah Taala, "Cok peutamong lam syeuruga." Gara-gara namanya sama ngon nama ulama. Nyang keujeuet bak boh nan aneuëk, Rayeuk masalah nyan, bék neuboh meukeulheueh. Ladôm ureuëng geuboh nan aneuk ureuëng aneuk inong, Hawiyah. Hawiyah nan nuraka nyang paleng tuem. Hawiyah, bunoe, fahuwa fi 'isyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Lam neuraka Hawiyah. Mi meutuwah yang berbahagia. Jadi oleh karena nyan jaga nan aneuk beugét. Jaga nan aneuk beugét. Dan tajaga droe lé geutanyoe beu dalam ridha Allah, walaupun geutanyoe udeb dalam keadaan gasien. Ya, tanyoe uroe nyoe berlomba-lomba udeb beukaya ngat bék khék. Bajée siat-at gantoe, peulom na antat linto. Nyoe ka lhée boh linto jak antat ngon bajée nyoe, nyan geupaksa lakoe geuyue bloe bajée laén. Malée teuh jak antat linto bajée-bajée thot laju. Bu, lôn peugah bak droeneuh rahasia. Droeneuh kadang-kadang neujak paksa ureuëng cop bajée beulheueh teungoh beungoh. Lheueh suboh beulheueh, kamoe jak antat linto poh 7. Di awak cop lheueh saô phôi udeb ilang. Droeneuh hana jak antat linto bajée-bajée sot habéh, beuna bajée barô. Untuk neupeuleumah bak gob droeneuh na bajée barô. Bu, rahasia lôn peugah. Hana patéh lôn sitanyong bak ngon droeneuh nyang jak antat linto sajan ngon droeneuh. Kak, na lagak bajée lôn pakék barô. Peue jaweueb lé gob? Hana ukalon kak. Droeneuh neubloe bajée neukeuneuk peuleumah bak ngon, teunyata ngon droeneuh hana ikalon bajée droeneuh pakék. Hék neujak paksa awak cop bajée, lheueh suboh na cop bajée. Na palak. Bandum tanyoe dipeungeut. Peungeut tanyoe. Ureuëng kaya peugét rumoh raya-raya kama limong-limong boh. Bang, walaupun 10 boh kama di rumoh, neuéh padum boh kama? Saboh. Na neuéh limong boh simalam. Le that péng geutanyoe. Tabloe jeuem limong-limong boh, na nyang ata Mirado, ata Jupang, limong boh neubloe jeuem bang, padum boh neupakék? Saboh. Meunyoe neupakék limong boh, itanyong yah lé gob. Itanyong yah gobnyan na lagée nyan jameun. Ipike tanyoe ureuëng bumoe. Bandum-bandum nyan dipeubangai lé nafsu. Tanyoe ipeubangai lé nafsu. Nyoe hana ék kuthok bajée nyoe, ka limong goe ka kupakék, ipeubangai lé nafsu. Kon mandum nyan, nyang tapakék hanya saboh. Jilbab na lhée-lhée ploh ôn teupok. Nyan pih han item beutôi-beutôi. Jak antat linto laju-laju peupah jilbab. Na moto-moto gob ipeudong iparkir, han deuh lam moto na kaca itam, nyan pih ka jak peupah jilbab na. Ilôn sampai malée tiga, jak antat linto ngon ureuëng gampông. Teungoh lam moto meuduek-duek kamoe meujak woe, ka geujak ureuëng inong sidroe, ka geuploh jilbab, ka geucok buntol, ka geukab bak babah. Ma dari luwa kon han deuh u dalam. Nyoe dari u dalam kon deuh that. Ka geukab buntol-buntol bak babah, ka geuploh ngon jilbab. Ya. Óh lheueh geuploh peugah meunoe lom. Geupeupah lip, ha? Ya, meunoe-meunoe lom bak kaca. Lôn kheun bak teupeu, ya, bék kajak ilée, lôn peugah. Bék kajak ilée, sayang gobnyan malée. Ha, malée, preh-preh lé, preh lé siat. Óh lheueh geupeupah-peupah. Ya. Lheueh peupah-peupah bandum, meunoe-meunoe aduh. Ka keumah. Lôn kheun bak supir ka jak lôn peugah ka keumah. Óh meujak kamoe meugeu tok tahe. Rupanya na ureuëng lam moto nyan leugoe. Hai tem pah-pah. Padahai gob meukalon tan geutanyoe. Mi meutuwah nyang berbahagia, bék lé tanyoe dipeubangai lé nafsu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi geutanyoe peunutup segala nabi. Namanya Muhammad bin Abdullah, nabi yang cukup carông. Nabi tanyoe nabi yang cukup carông, sehingga nabi geutanyoe mampu geupimpin donya. Bukon hanya geupimpin Arab mantong. Malam nyoe geutanyoe peugét peringatan Maulid nyoe untuk mengambil contoh-contoh bak Nabi. Padum macam nyang ka lheueh lôn peugah sifat-sifat Nabi, mudah-mudahan sifat Nabi nyan tapergunakan lé geutanyoe dalam kehidupan geutanyoe. Mi karab siteungoh sa. Peue nyang ka lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan na manfaat. Sigohlom tawoe, leueng jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من